Hakikatnya sengi beladap ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association Maktoda Southwest Khasils District kelebat ikitrok jungkawai ke association kepada jungki seng nak ke district kibaya klam lain ban kitkok nak ki factory na thai nongjeri kani kijimbat ikitrok kare hamau maram hakaba kidkhat ke Maktoda Southwest Khasils District kilungo bakiyo banyat kat bomon klam kecingbuat pali ne cingbut lain nang ni keladan kecingikran bagi nengalam kawai ke seng kebahadian pat kelaong ba omdan jing TPA Henry men hak si thok diang juk tayo bladam kitrok ke Maktoda Southwest Khasils keladu ban kit jingkit na ki kok factory nomor kitrai kok factory ki klam ai chala niki wat habala dei pali ban kit ru kumtau ba PS Thongni secretary ulah her sekati caka kit kok bat habala kali perthau la yo cuba badon ki briu niki seng ke district ki kamas bat berngam ki kok factory badom ai chala ni kitrok association nomor kadon ke jing sabat kitrok chung ki seng hamau meram ke Maktoda Southwest Khasils kalapan pau belada kimyo kitkok na kikok factory kim ban si ban penprai ki daki pu shilum ngin ya raro da ka JCB ngin salet syakita ki factory ki bom ai lot ya fi lane ki bom ai chalan ya fi ngin sekendang hi ya kita ki factory ki ba penlong merau yang ni hapok la ka jong ka jala balai ngin ai lat ya kata telada ki kim ai saya tu melelai ngin lambu kadet nomor hakana makasngi kabangi laman banlet hakabangin saya penbet hakabaning kong dang menin sngi todeng kikang namar bakini ki bril jongi haba kidon hangki tingi la phayat dakala nyong wei hadu khandai spa san polai ni ju pa kumta kan wei ar lai ter chispa san pel ni peng hadu lai spa hadu saus pak kumta ter kan kai ka bajia kalong habang ipa dakalan kumta ka don sakawai pat ka seng ka baki kot ka ki ai ngamtip ki ai ka kerteng tama ki ong ka association sawes badia kita ka association la peniyat de kisang balang kiba don hange sawes kita kisang balang ro imat kisu jibril ke leto pada ngingi lapai kikali jungi habang ipa nakalan sisen sibenai tentang kiakot tentang kimkot makipa idon takumba nyo pratali kali tenang to tangsuan joki kin lek ong be ki factory lot namarkan kadai ka association jungi ki hablot tenda ki lalot ki lapoi sane pada ki jungi kimsya bakim yan lang kimsya tenda ki la ale kumta te nengkong subu sisin asin te nakaliang ka jungi ngisya kan wong ngidang sya na ni peto kan tenda la arsen laisen ro kile biang kumta klam yan te nakaliang ki bru jungi te kidom ki driver te kidom te enda ki ladom kibat ikali kita kibom yat jaga lain enda kilabat kibat ki peniang hamo marang enda la peniang hamo maram kumto te menin si thoding si sajan kumto ki pon ini bo pin pelanyo ongto ngin pelanyo bari ki kali jong piro ki nangne ki kiabat enda la yabat ngilek tenang ta pade enda ngilapa biang ikali jongi menemen mepat ki kim ai chalan long ki lek ong gen kita ki breu ki lek ong si kita ki factory bom dei ban ai chalan ya kini ne kumnor ngintip tambah kim ai chalan siapa kim ai chalan semenemen met ki pon yang kumu secretary ba kenwan no banganwan ya kendu ya ki tendang ladek lek ban ya kendu ya ki Chatisha nongjeri kidon kini keli ke belawan ablan ke beladai lan ke keli yang balai bemenemen met ngim ya kenduk kali balai bemenemen met kim aisalan tinggi dengin tep ya kata namar kade kameram yang factory kapan aisalan ndai mengi tinggi pande hantu tinggi hap berngem saya ke factory kan balai kim aisalan te enam mene pande indang nilai pun balai kim aisalan oh hanawan kita kibreu da kata ka gypsy da kata ka gypsy berkatar ka gypsy ki klamio kerteng bad ya katar pada de kiyo ya kanambar ML05AD
Sunway, Sunar. Kiwan kita kiladeng dak kimas. Kiong Om Syak ban Aisalan. Om Syak ban Lut. Teki jongi nomor bom don tahu teki lek bet ni pak bet kai ka tahu baki lek kumta. Oh hana ba ki khang nomor ba ki khang nomor pribat ki kali jo ki chatai sama maram. Baling na ba ngaro nga sayong ya ki baling ngin bat la piat da klenti ka basay. Bat mataru ya lang ngaro nga ngong. Ya lang bat nga ngin lekli. Balai pribat ya kali. Lada pila ai kata ka daw ka babiang lada kibiang tingin pelat. Ni simtak aksyon uri kita kenong batro. Tenre lada kita kile tam badeng ini ongkum no ka bor jong pajba tamo. Piyakit ayu kata kam yung piya ta factory yakit ayu. Ong yakit ya kok. Menta ki klam pelat chalan gan menemen mit ngam tip menta kamit ngam tip. Tenre sesen bangila leksau tu. Kamut kat kita ke factory ke bom ai kit ke bom ai lot ke kibru. Try jela dengan hapan. Boldos. Ni hap penduk sendan ke. Hasalang lah hiyo teli ke factory cook ke kelon ke balai hamne. Ni melak sebab kelon. Ke kajengmut jongi kelong ta la da pim ai kit ni. Ni hapan e penduk ke. Balai ngin ai ya we sispa bat piong ba minus. Kamla ban long. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.